La plaine. Après la moisson faite et tous les blés rentrés, quand depuis plus d'un mois les champs sont labourés, qui gèlera demain? Et qu'une fois encore, l'automne, du plus haut des coteaux qu'elle dort, se retourne en fuyant, le front dans un brouillard. Ah, que la plaine est triste autour du boulevard. C'est au premier coup d'œil une morne étendue, sans couleur, ça et là quelques maisons perdues. Murs frêles, pignons blancs en tuiles recouverts. Une haie alentour en buisson jadis vert. Point de fumée au toit, ni de lueur dans l'âtre. De grands tas au rebord des carrières de plâtre. Des moulins qui n'ont rien à moudre, ou ne pouvant qu'à peine remuer leurs quatre ailes au vent. Et loin, sur les coteaux, au-dessus des villages, de longs bois couronnés de leur dernier feuillage. Car, tandis que de l'arbre en la plaine isolée, le beau feuillage au vent s'en est d'abord allé, les bois sur les coteaux, comme l'homme en famille, résistent plus longtemps. Un pâle rayon brille sur ce front de verdure à demi desséché, quand pour d'autres déjà le soleil est couché. Mais dans la plaine déjà, quoi? Déjà chair pierreuse, et de maigres sillons en veine malheureuse, que la bêche, à défaut du charrue, a creusé. Et sur des ceps flétris, des échalas brisés, de la cendre par place, un reste de fumée, et le sol tout noirci de paille consumée. Parfois un pâtre enfant, à la main son pain bis, dans le chaume des blés paissant quelques brebis. À ses pieds son chien noir, regardant d'un air grave une vieille qui glane au champ de betteraves. Et de loin l'on entend la charrette crier, sous le fumier infect, le fouet du voiturier. De plus près les grillons sous l'herbe sans rosée, ou l'abeille qui meurt sur la ronce épuisée, ou craquer dans le foin d'insectes sans nom, d'ailleurs personne là pour son plaisir, sinon des chasseurs par les champs regagnant leur demeure, sans avoir aperçu gibier depuis 6 heures. Moi pourtant je traverse encore à pas oisifs, et je m'en vais là-bas m'asseoir où sont les ifs.